Hello guys, good morning. Sob manu ke good morning wish kuri ase. Apni khan bhabi thakbo, etu Nepal te kina khan kheti kuri na to nohole ki kuri na etu khan bhabi thakbo apni khan na. To etu karne moi olop dekhai dibo apni khan etu khan kuri na nokuri na de. Etu to koile to village side ase de, village te bana la ase etu khan na. To nala khan bi ena banai ta nishina aro etu khan kile banai ase koile to pani kheti lobole, pani kheti kuribole na, like, terrace cultivation kuribole tahan. To ena khan kurina tahan to, like, ena kurina nijor nijor la jaga te ena khan loi. Etu drainage village side ase, etu village side. Sorry, etu khan bi village side ase etu to, aro, like, ena khan kurina tahan ena banai, ena khan kurina. To apni ketia rural side te visit kuribo etu Nepal te, to apni ki dikhibo koile to bisi bhag to, like, cultivation etu mokai khan la na. To tahan each and every houses tahan etu ghor te pabole ase apni. To ena jaise koile moi ekta dekhai dibo apni khan de. Guys, sob etu khan mokai ase. To tahan to etu khan ghuri yate to na. To ena khan kuro tola, last te tahan bekao ena khan kurina poisa earn kuribo. Earn kurina to, like, tahan la ki need ase etu khan kino ena khan kurina thake. Sob te pabole ase etu khan na busti side te, rural side te. Etu khan he ghuri ena kurina thake. Etu sob mokai ase de friends, etu sabi. Apni khan tahan sob etu khan practice kuri na. To tahan etu khan cultivation kuri sob apni khan dikha la mokai ase sabi. Tahan to. Etu village side la ase, to tahan ena khan he ghuri aro ena khan kurina.